Fy enw I di Angharad Jones a dwi yn gweithio yn y ganolfan Technoleg Bwyd yn Llangefni fel Technolegydd Bwyd. Mi nes I wneud gradd mewn gwyddoniaeth a thechnoleg bwyd yn Manceinion. Nes I ddewis technoleg bwyd fel gyrfa oherwydd o'n i'n dod o gefndir ffarmio a o'n I wrth y modd yn coginio, ond o'n I hefyd isio gwneud rhywbeth hefo yr ochr gwyddoniaeth ono fo hefyd a'r ochr technegol, dyna pam nes I ddewis y gyrfa. Dwi'n meddwl bod y diwydiant bwyd yn bwysig hefyd, mae o'n wastad yn newid a mae o bob amser efo cyfleoedd newydd yn efo hefyd. Diwrnod arferol yn y ganolfan technoleg bwyd, dwi'n delio efo gwahanol gwmnïau bwyd. O ddydd I ddydd, da ni'n gorfod gweithio ar gwahanol prosiecta fel datblygu cynnyrch bwyd newydd, delio hefo profi bwyd, fatha micro-testing, a da ni'n gorfod wneud lot o gwaith labelu hefyd I clients fel nutritional a edrych ar pa cynhwysion sy'n mynd ar gefn y label hefyd. Mae hynna'n hanfodol ar gyfer gwerthu i'r archfarchnadoedd hefyd. Y peth gorau amdan yn swydd I ydy cael arbrofi yn y gegin a cael blasu bob math o wahanol fwyd o ddydd I ddydd. I rywun sy'n isio dilyn gyrfa mewn technoleg bwyd, os oes ni'n gadael yn mynd o'r ysgol, fyswn ni yn dewis pynciau fel gwyddoniaeth, fel Cymraeg a bioleg, a ella fyswn ni yn mynd ar ôl os mae o ar gael bod chi'n gallu gwneud technoleg bwyd yn yr ysgol hefyd. A hefyd, ymlaen o'r ysgol wedyn, fyswn ni yn ella gwneud lefel A mewn Cymraeg neu bioleg, neu ella mynd I wneud rhywbeth yn y sector bwyd, neu mynd I weithio I gwmni bwyd I gael y profiad. Nes I wneud hynny a wedyn nes I fynd I wneud gradd yn Manceinion wedyn mewn gwyddoniaeth a technoleg bwyd. Ffaith anarferol yn y sector bwyd ydy bod na dros 2,000 o wahanol gawsia yn cael ei gynhyrchu ar draws y byd, ac yr caws mwyaf poblogaidd ydy mozzarella. Fy hoff fwyd I yw cig oen Cymraeg. Os oes ni yn coginio cig oen, fyswn ni yn unau gwneud cinio dy Sul neis efo fo, unau coes cig oen, neu fyswn ni yn gwneud flatbread efo Moroccan tagine, neu fatha pulled lamb neu rhywbeth fel la, efo iogurt a mint dip neu rhywbeth fel la swn i'n gwneud.